Nir malä kɛn nhiam kɛn a dial kɔn tin ba ruac mi ba jɛ liŋ. Bia kɛn mal kɛn wä TV channel ti kɔn kɛ lɛr mi kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Lɛr banɛ liŋ, kɛn a dial kɔn liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th mɛ, rik dan ci tuɔɔk rɛy wec kɛ Nasir. Video ni bi yɛn kɛ ti gua̱a̱th mɛ, kɛ video ni kɔn tin ca thur kä tɔr puɔt, gua̱a̱th ci SSPDF la kum Kiir Mayardit. Ci kɛn ben dee wec, kä ci kɛn duel ci kɛn kɛ waŋ. Ci riɛk mɔ jɛ tuɔɔk ɛn walɛ ca lɔ dee wä kɛn dee mi SSPDF tin kɔn in te rɛy wec kɛ Nasir wa bi kɛn kɛ thaa 10 kɛ run waŋ la 10 AM. Mi cikɛ cop dee wec ɔ wa cu kɛn wec cu kɛn yu cuath lo, cuɛth kɛn kɛ dee kɛ duɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ. Dee mi SSPDF wa cuk rin cu bar bä ci kɛn lo jɔk cikɛ lo mi wec dan tekɛ thi̱n kä Nasir. Rɛy rɛ̈ɛ̈k in wi̱ni, ca jɔw mɛ ca jɛ lat kɛn ŋuɛ̈ni in kɔn in te gua̱a̱th mɔ. Tëëkɛ mi kukɛn a lar gua̱a̱th mɛ. Cɔl kɛn ŋuɛ̈ni diaal la jiec ɛn buɔr kɛɛliw. Nuɛr White Army kɛɛliw, cɔl kɛn in ɣöö gari, dee kɔn dhɔran dee kɔn ɛ gaŋ. Ci SSPDF ci kɛn dee lɛ ŋot kɛn bi kɛn in gua̱a̱th mɛni. Dee kɔn gua̱a̱th mɛ dee kɔn ɛ gaŋ. So gua̱thnikun in kɔn yɛn thi̱n, dee yɛn mi ca lat dee gua̱a̱th mɛ dee yɛn ɛ liŋ ɛn ɣöö wa wec a gaŋ kɛn. Ɛn tɛm la kɛn bi bikɛ duel bi kɛn kɛ bi cuath. La gua̱th in kɔn tin ku civilian ɛ thi̱n, tin gaat Nuɛr thi̱n la kɛn bi thi̱n lɛ bi kɛn kɛ bi näk. Ji̱n kuɛ nɛn tɛmɛ jɛlɛ dhɔɔl ɛ gɛr gɛr kɛ mɛc, ku gaŋ kɛn dhɔn Nuɛri. Nyɔk, mɛn message thop kɛn ɛlɔ̱ŋ, ca lat ɣöö ca tɔr puɔ̱t ca jɛ kɛp, dee ni Kiir Mayardit, SSPDF. Kɛn mɔnɛ ya kac ɛ jɛ nɛn tɛmɛ ti nɛy rɛy wec, nɔ cikɛn lo̱c jɔk, kä lo̱c kɛ jɔk kɛ wuɔr mi ji̱ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn gualkɛ. Ben kɛn kɛ gua̱a̱th tɔt, bi kɛn tec bi kɛn kɛ waŋ bɛr kɛn ŋuani baaŋ, kä waŋ kɛn duel ci kɛn lo̱c jɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ɛ jɛn dan ɛn ca lat gaat Nuɛri tin la jiec ɛn bo̱r, ti nɛn in kɛ mɔ gua̱a̱th ɛmɔni. Ɛ jɛn dan ɛn go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl kɛn lat ɛn ɣöö mi cikɛ kuny nyieny kɛ kɛɛl a thuɔ̱k, wala ci dee nyieny ɛn ben mɛn ci kɛn jiec ɛn bo̱r ikɛn ɛn ci rin cu bar. Ɛn ŋɔ ka̱n kɔn lat, but tɔr puɔ̱t ka̱n kɔn kɛp thilɛ jiec kum mi ci kɛp. Ci luni kɛn jɔk, jɛn dan ci kɛn lat ni mɔ ɛni bia tekɛ mal ban wä jɛ kɛ lɛ radio. Bye bye. Alo, Gal Col Bol. Ok. Ja̱ŋ bä lar ɛ nɛ kɛn kɛ mɛ jiök, ŋu cikɛ duɔ̱ɔ̱r tɔk kɛn kɛ. Gɔdɛ. Gɔdɛ. Ja, mi di lar. Mɛ guic yɛn mɛ ɛ luak mɛ luak kɛ ni jɛ.